y nos vamos. Buenas noches. Ahí se va el rato de mix que se está rifando otra música. Esa va a generar un mix. Carlos Sánchez, sonido y el señor Juan Martí. Ya casi nos vamos, buenas noches. Ajá, seguimos adelante hoy. Estamos viendo a la gente, toda la gente se puede bailar para hacer que vamos a hablar de machín, seguir, a ver si es cierto, a ver, y el que no se va a bailar es porque es tu chingada. ¿Dónde estás? ¡Ya se fueron! Nada más se fue para algo. Pero, sí, como que, no debes conocer hermano, a ver. Así que, vamos a empezar la vista, señores, vamos a hacer que todo el mundo vea. Así que, vamos a bailar, ahí, jalando por ahí, jalando la gente. Así que, vamos a bailar. Vamos a bailar esto que nos dice, esto es algo de la música, de la rolera.
Parece pasar a la rosa, pero es Gary Rosa. Es el Garfield. ¿Cómo dice? Oye, la banda rockera. Ahí está para Felipe Sánchez, para la gente del pueblito de la Villa, ahí está, ahí. Para toda la banda escandalosa, ¿dónde están los escandalosos? ¿Dónde están esos escandalosos? Dile que no baile. No se digan chingón el coro, señores. ¿Cómo dice el coro? Que se haga chingón. ¿Cómo dice? El famosísimo, sí, la banda de Punta Grande. Eso. Ahí. Sonido fiesta latina para mí. Hoy en esa noche. ¡Ay, madre! Eso. Échale un poquito, pinche bien. Ya me estoy diciendo, cabrón. Está cerca de ti. En la eternidad y el tiempo
pasó? No sé, chingada madre. No, están bien paisas. Yo creo que esta sí se la sabe. Eso. Así, a ver si que se va a poner a bailar chip, el que no baile, porque ya nos vamos a ir, así que chip, el que no baile. Ok, ahora yo veo que estos niños están comprendidos aquí en la banda de acá, ahí está mi problema. Pero toda la demás banda nos vio muy aplacanados, me quedo acá. A ver, así. Oye, la voz de puto, el que no cante. Estoy esperando mi camión en la terminal de radio. ¿Qué pasó? No me chingas. Estoy esperando mi camión en la terminal de radio. A ver, vamos a hacer una cosa, porque a mí nadie va a estar durmiendo, así que chip, que no se vaya a bailar, y a la voz de puto, el que no se vaya a bailar. Estoy esperando mi camión en la terminal de radio. No eran las sillas. Chingada de aquí. Denle gas, si no denle aire, hace cabrón, ¿no? Donde quieras que hable, eso, cabrón. Sonidos instantâneos de la vida. La música variada.
mías, esas son las mías. A ver si vamos a poner un tantito de gente, no sé, a ver si es cierto, a ver si es cierto, porque ya nos vamos. Ya nos vamos. ¿Dónde está la gente despojosa? La gente despojosa. Eso, venga clarito, mueve tu rabanilla. Ya se cansaron, cabrones. Que si ya se cansaron. No se cansaron.
nadie, ya no hay gasolina, nadie. ¡Ay, te va a volar! ¡Quita que bola! ¡Para la bola! ¡Jálala! Ahí viene el güey, ahí viene el güey. No, que ya no, por favor, ya me estoy anunciando, cabrones. ¡Échale, amor! ¡Arriba la América! ¡Arriba la Cruz Azul!